Mama wa Bwino kwanonse lelo tukukhala pa 1 May 2026 nalikhalanso Labor Day tsiku lomweno ogwira ntchito amayenera adzipatsidwa ndithu sawacha yapaderadera kamba kogwira ntchito modzipereka. Guys, lelo linde ndangodzuka ndati ndipange check Facebook account yanga ndikapezeka zonena kuti ndikupeza tu basi news feed kundipasa nkhani ya Alexious Kamangila. Akuluakulu, Alexious Kamangila uja kodi vuto lake ndizani kwenikweni? Ndabweresa izi osati chifukwa cha personal attack koma tikufuna tikambe nkhani zimenezizi. Eti munthu uziganiza bwinobwino uzikamba zinthu zonena kuti no walingalira bwinobwino usanazikambe. Imagine magayi basi tikubwera atu amene paja ndikumanena zona kuti ayi Bushiriyo anagona ndi mkazi wa Gwamba, anagonanso ndi mkazi wa chani, iye anapakulasoku. Guys, what is happening now? And iweyo ndi munthu wankulu onena kuti no uli ndi voice ina yake anthu amayang'ana kwa iweyo, munthu onena kuti umayenera kukhala wa ulemu wake uziyankhula zimenezo attack always. No, that is wrong. Magayi tipange zonena kuti tiwerenge ndekuti no kaposti kamene analemba Alexious Kamangila nanga simungadzanene kuti ndikungomuda kapena chanchani. Anabwera pa tsamba lake la mchezo la Facebook ndipo anadzalembapo Zotele akuti Bushiri watembenuzawo soya wa mkazi wa Kelvin Sulungwe, Onesimus wapona kita, KOK, Gwamba, and the list goes on. Magayi mwamvatu zimenezo. And now sinanga yali watembenuza yayi tikambe nulanga zinthu zindimene zilili. Akunena kuti no Bushiri tu ndizonena kuti no wagona ndi akazi anthu amenewa, kudzagona ndekuti ndi mkazi wa Kelvin Sulungwe, kudzachoka pamene paja anagonaponso ndi mkazi wa Onesimus, ndekuti kudzachoka pamene paja wagona ndi mkazi wa wapona kita loya uja, kudzachoka pamene paja kudzagona ndi mkazi wa KOK oyimbayi, kudzabwerapo kudzagonanso ndi mkazi wa Gwamba, kudzachoka apo akuti tunde chilisti chimangopitirira. Kodi ndi zoona sirudziwa, kodi nzabodza sirudziwa. Koma choti ngakambe ndizonena kuti whether it's true or not, kodi ndi zoona ka sizoona, komabe you can't come and ndikumaza yankhulano izizi pa social media chonchi. Pamalo pamene iweyo umaulutsapo zinthu zonena kuti no anthu azikutenga serious, ndiye basi no ukabwere no ndikumazapeze kuti ukulembapo zimenezi. Guys, let's be serious. And what is wrong with you? Iweyo ni munthu onena kuti unapita school amene anaphunzira law amayenera apange logic and critical thinking. And you can't say kunena kuti wewe unapange logic and critical thinking. And ku critical thinking kumene kuja kuphunzira kuganiza bwinobwino, kumene kuja kumakhala ndekuti topic yomwe imatchedwa kunena kuti no flaws in reasoning, ma fallacies, maganizidwe opoyira ndithudi, nthenda zakaganizidwe, kuganiza mwambwerera. And amakamba zonena kuti one of the fallacies imatchedwa kunena kuti noto attack on the person. Akuti tu kukhala pasi basi nkumampanga attack no munthu mpaka nano life yake, kumalimbana ndi munthu wamoti mulimbane kapena ndi ntchito yake ya munthuyo kapena mwina make ma ideas zake zimene akubweretsa nzeru zake, mukampanga atake munthu iyayi weso ngopindika mutu ngotere, weso ndoti notu akugwa kusongotere. Kumeneko ndikuganiza molakwika. Ngati mufuna ulimbana ndi munthu mulimbane notsopano ndi ntchito yake imene amapanga kapena maganizidwe ake, eti nzeru zimene akubweretsa zomwe akukamba machisanzo eti tiyang'ane notsopano ndiye kuti no nkhani za Bushiri. Iyeyu amakamba zoona kuti Bushiri kaya ndi munthu wachinyengo kaya ndotani kana anakhulana motani ndeti azilimbana ndi zimenezo. Ngwa chinyengo motani adapanga zotere osanena kuti Bushiri anagona ndo amagona ndo wakuti ndi anapangaso motere anapakulaso tu kuteko kwakuti. Kumene koko muononga zinthu za anthu ena ka. Sokaya muononga runde kuti anthu mukwane nawo ndizonora ali ndi mabanja, ali ndi akazi wawo, ali ndi wana, ali ndi anthu onora ali ndi zintchito zawo zolemekezeka. Sitimapanga zoncho.
chabwino bwerani ndi umboni ngati zomukunena ndizoona bwere ndi umboni wanu ndeti tizatsimikizoro at least amakamba zinthu zoona kuti ali ndi umboni koma that's not the right way. Zimene mukupangaza bwana zimenezo ndi zomwe zimatchedwa kuti no umvundula madzi. Mukuvundula madzi tu pamenepo osakhala mvundula madzi yayi. Be sharp in your reasoning. Takhala na anthu omaganiza bwinobwino osamaganiza mwa ubulutu choncho fa ponde mukuonetsa kuti ndinu chidzete. Ndanthu akamakuyankhula ndi zoona kuti ndinu chidzete nde mudzikwiyaso tsopano. So emotional like that. That's not the right way of doing things. Iniyo go ngati mukamba zoona kuti ayi tikupanga zoona kuti no tivumbulutse zakatangale ndelimbana ndi zimenezo osati mukhale basi muyambenso kupanga ataka anthu nanga what are you trying to achieve mufuna mutakwaniritsa chani kuononga dzina lawo because this is only about damaging their name nanga ayi samapanga zoncho yayi then find another platform Ndeti mutsegule ma platform awiri. Platform yanu ya personal ndi platform ina imene izikhala Alexious Kamangila no corruption. Ndekuti muzikamba kumeneko zokhuzana ndi corruption zokhazoka. Time ndakakupeza kumeneko kuti uzozoona kuti mukakamba za corruption zokhazoka. Then ku personal kuja kuti zimvesese zonena kuti okay akulu waso tundu zonena kuti ali ndi platform yawo ndekuti ya personal yawo nosopano ngati munthu imene akhoza makamba zimenewo amakonda kama afuna zijedana ndane kama mwina at least create that distinction otherwise izindeza ngoonesa kunena kuti no maganizidwe ndinopepera maganizidwe. That's it. Mukulephera kumenya judgment bwinobwino because before you speak you have to judge. Judge your words before you speak. Kadzate makachula all the time kasensole kaja make the right judgment. Hold your words magwire mawu anu aja sanatuluke nde kuti mmutu mwanu. Okay, kodi nde mawu amveka bwanji angamvekere bwanji awa nanga zibwera nzotsatira zotani nanga ma backlash ake ndotani ayi guys inu mukuona bwanji magaya. Imagine neyo ndibwere pano pande ndizinena kunotono Kamangila Alexious Kamangila nde iyeyo tu amakhala pasi no ndikumagona ndi wakuti what will happen? Fancy zinota ayi wase wabwera pano pande kufuna uzilimbana ndi Kamangila basi kupanga atake zantantan abweresa zinthu zogwirika iwo sati zimene zensi zogwirika mwayiona the same thing ndizimene kumweyankhulana apa Kamangila kunena kuti iwe ase you are making mistakes and these are mistakes. Chifukwa chonena kuti no ababa kuzonesa kuti sukuzitenga serious bwana wakewa. So how do you expect people to take you serious when you are not taking yourself serious? Anthu akutenga bwanji kuti iweyo ndi munthu wa serious pamene iweyo ngati munthu sukuzitenga nomwe serious. Ayi be serious guy, be serious and pull up your success. Okay, try to fix your ways, mend your ways, create a distinction. Platform manager atamabwira amene baja umaruma zabwira umazaphunzitsa anthu something about corruption apa li public lecture pali zinchinchan take hatu kamba zote alive yatu tukamba zote and people are following you listening to you anthu a serious irongarawo ndeke nakona zika onano in the morning now walembano nkhani zokhuzana ndekuti ndizani ndi akuti Bushiri yaya anagona ndotere no that's wrong. That can come from you. This is the guy mbuyo mungari mansatira bwino anazakhulana so ndekunendenda ndi Tamiaja, right? Tamiaja anazapezeka zonena kuti anabweresa nonkhani zokhuzana yayi Alexious Kamangilayo anapanga zotere endo antchito ake endi mkazi wake banja lake zinakhala motere ayi chinchani kenako adawa anazabwera ndikuzalemba zonena kuti no ineyo I cannot respond to you. Sinengayankhe weyo Tamiaja because level yako yakaganizidwe ndi level yanga ndiyosiyana. Tili malevel osiyana mukaganizidwe. Yes, mene munkanenera Tamiaja kunena kuti muli malevel osiyana mukaganizidwe ndi level yanu nditino level yanu ndiso yomakhala pasi tsopano ndikumawanga atake no munthu chonchi. Guys so embarrassing banja. Ngati ulibe manyazi if I were me ndekuti ndinakadelete kale post zimene zozo at least of kupanga so issue ka apology choncho kupepesa ndithu kwa anthu amene amakutsatira otherwise ndefanzi kamakonena kuti yayi upangile zifukwa cha content ufuna uzingolandira drama ku Facebook ka monetization chani ndemuzakhala bwanji pasi ndikumatsutsa zimene zozo. Guys, let this be a lesson ma guys amene muli ndi ma platform onena kuti no anthu amakutsatani kuti mumapanga zinthu za serious pamenepo maintain that seriousness. It's called professionalism.
porino ndi platform kaya ndi apa social media kaya ndi chani, there must be professionalism also. Pazikhala ndi kuti kuoneka kuti no tikugwira ntchito no ngati no movomerezi kati nene choncho kaya mo professional choncho. Pasababwerepo zinthu ngati zimene zizi zaponso no chani ende timakanda kumakamba katasiyanitsane pakati pa inuyo personal life yanu ndi brand yanu, moyo wanu no ngati munthu ndi moyo wanu pamene mugwira ntchito pa platform yanuyo usiyanitseni. Anthu samasiyanitse mangokhala chimodzimodzi zotsatira zake zimakhala ngati zimene. Anyways, I think ngaranga bwanawo ndi kuti nomwina maka angatulepo zina zake kaonaso kuti tapa ngataki koma ifeyo whatever we speak, let's call a spade akuti